Members, the House is resumed for the extended sitting. Call on Government Order of the Day number 4. A point of order, Newt Karaka. Uh, tēnā koe, e te mana whakawā. I would ask that we be able to begin our proceedings this morning, sir, with a karakia. Yes, that's acceptable. Kia ora. A tēnā rā koutou nā pō waitaka o tō tātou matua tīpuna. A ko tēnei karakia tīmataka e huihui e tākata. Inoi tātou. Hei mua koe i a mātou mahi katoa e Ihoa, hei tohutohu i a mātou mahi katoa, ko koe ano hōki he whakakaha i a mātou mahi katoa, he me timata, he me mahi, he me whakaute i roto i a koe, kia whiwhi ai hoki mātou ki te ora tonu i te mea atawhaitia nei e koe, ko Ihu Karaiti nei hoki tō tātou Ariki. Amene. Kia ora. Rangitāne, tū mai rā.